ממלא כל השלים, האבן מיר דאך אלע. און וועט פארשטיין אז דאס מיינט מען אים אליין. לגבי שאר חדשים. צו דידן נצח איז דאך דער נצחון פון דעם רבי'ן דעם שווער. און טוט אלץ וואס איר קענט און זעט אראפברענגען משיח. א רגע וואס איז פארבונדן מיט א יום זכאי, און נישט סתם א יום זכאי נאר א יום של גאולה, און א גאולה קען דאך זיין פון א איש פרטי איז דאס אויכעט א גאולה. און קאן זיין פון א איש כללי אבער ניט קיין נשיא פון כל הדור, וואס הנשיא הוא הכל, בשעת דאס איז א רגע פון א טאג וואס דאס איז גאולה פון א נשיא הדור, וואס דערנאך איז די נשיאות נמשכת עד סוף כל הדורות כמדובר כמה פעמים, אז אף על פי וואס דערנאך איז ער געווען א נשיא וזרח השמש ובא השמש ובא השמש וזרח השמש, איז דאס ניט דער ענין חס ושלום אז דער פון וזרח השמש שלפני זה איז אוועקגעגאנגען כאילו חס ושלום אינו, נאר אדרבה ס'בלייבט מיטן גאנצן תוקף, בשעת ס'קומט אבער וזרח השמש שלאחרי זה, בויט מען אויף דערויף ארויף נאך א ענין וואס דאס איז נאך העכער, אמת טאקע בסיוע ועל יד ועל ידי פון דעם שמש שלפני זה, אבער מען בויט אויף א נייע זאך אבער צוזאמען מיט די פריערדיגע זאך, במילא איז דאך פארשטאנדיג אז אט דער רגע מען זאל אים אויסנוצן בכל השטורעם איז דאס נוגע סיי אויף דעם רגע און סיי על כל הרגעים שלאחרי זה, ועל דרך זה ובמכל שכן וקל וחומר ווען ס'רעדט זיך וועגן א נשיא. על אחת כמה וכמה וועגן א נשיא וואס איז פארבונדן מיט רחובות הנהר, וואס וויבאלד אז ביי אים איז געווען די אסתכל באורייתא אופן הלימוד בתורה שלו איז אין אן אופן פון רחובות, און אז מען לערנט איצטער זיינע מאמרים זעט מען אויכעט די רחובות, יעדער לפי שיעורו דיליה לפי הבנה והשגה שלו זעט ער די הרחבה אין די ביאור די זעלבע עניינים ווי זיי רעדן זיך ביים אלטן רבי'ן, על אחת כמה וכמה ווי זיי שטייען ביים מגיד אדער אין תורת הבעל שם טוב און ווי זיי קומען אראפ אין און ארויס אין תורה פונעם מיטעלן רבי'ן שטייען זיי אין אן אופן פון רחובות הנהר, במילא פועל'ט זיך דאס רחובות ביי דעם אדם הלומד, טאקע כל אחד ואחד לפי הבנה ושיעורו דיליה, אבער ביי יעדערן טוט עס אויף אין דעם ענין אין אן אופן פון רחי הרחבה און רחובות. נאר ס'דא אזוינע וואס ניצן דאס אויס במילואם, און דא אזוינע וואס ניצן דאס אויס ניט בשלימות אדער ניט במילואו וכו' וכו', ווי מ'זעט די חילוקי דרגה שבדבר. על אחת כמה וכמה אז מ'זעט זיך א פלא הכי גדול. ווייל סיי דער אלטער רבי און סיי דער מיטלער רבי האבן ביידע געזאגט בגלוי אז זייער גאולה איז פארבונדן מיטן פסוק פדה בשלום נפשי. ביים אלטן רבי'ן שטייט עס בקיצור הכי נמרץ, אנהייבנדיג טאקע פון די אגרת הקודש שלו, אז כשקריתי בספר תהילים אין דעם פסוק פדה בשלום נפשי איז אט דעמאלט איז ער איז אנגעקומען די גאולה, ביים מיטלן רבי'ן שטייט עס אין א אריכות הכי וביאור והרחבה הכי גדולים אין די דרושים וואס הייבן זיך טאקע אן מיטן פסוק פדה בשלום נפשי, און דערנאך גייט אוועק אן אריכות הביאור אין איין דרוש און אין נאך א דרוש און מיט א תוספות ביאור וכו' וכו'. ועד כדי כך אז דאס טייטשט אפ אין דעם פסוק, ניט נאר ער ברענגט אראפ דעם ביאור ווי ס'וועט אויסזען פדה בשלום נפשי אין אחרית הימים, נאר ער טייטשט דאס איין אין דעם פסוק פדה בשלום נפשי. אז דאס מיינט דער פסוק פדה בשלום נפשי, מיינט עס גאר די פדיה ווי ס'וועט זיין אין אחרית הימים, מיט די גאנצע אריכות הביאור בזה, מה שאין כן דער אלטער רבי ברענגט מער נישט אראפ דעם פסוק כמות שהוא, און נאך מדגיש בזה אז דער פסוק איז פארבונדן מיט דעם ווי ער איז אנגעזאגט געווארן אויף דער גאולה. וואס דער אנזאג פון די גאולה פון דעם אלטן רבי'ן ווייס מען דאך די השתלשלות העניינים, איז עס גאר געווען ווייט פון דעם מעמד ומצב ווי ס'וועט זיין לעתיד לבוא, בפרט נאך ידוע דער סיפור פון די דריי שעה לאחרי זה. און ווי ער האט דערנאך געזאגט אז דעמאלט איז אים געווען שווערער ווי די גאנצע צייט ווי ער איז געזעסן במאסר וכו' וכו'. דערנאך אז ס'קומט גלייך אין די גאולה שלאחרי זה, וואס בערך הגאולה בפשטות בנוגע צו חירות מהממשלה איז געווען אסאך א גרעסערע חירות ביים אלטן רבי'ן ווי ביי חירות פון דעם ווי ס'איז געווען דערנאך ביים מיטעלן רבי'ן מצד שינוי המשטר אין רוסלאנד וכו' וכו', וואס אין כאן המקום להאריך בזה, אז ס'קומט דערנאך אראפ אין תורה, וואס תורה אור און גיט ארויס אין א ליכטיגן אופן, זעט מען דאס אין א ליכטיגן אופן אין דעם אויפטו פון דעם מיטעלן רבי'נס דרושים וואס זיינען טאקע געבויט ווי ער שרייבט אין דער הקדמה, און ניט איינמאל נאר כמה פעמים אין כמה ספרים אז דאס איז געבויט אויף די תורה פון דעם אלטן רבי'ן נאר ער איז דאס מרחיב ומבאר וכו' ס'איז אבער אלץ דעם אלטן רבי'נס תורה כווי ער איז מאריך בהקדמה לכמה וכמה ספרים שלו, בשעת מ'לערנט עס אבער אין אן אפענעם אופן און א ריכטיגן אופן וכל אחד ואחד לפום שיעורא דיליה זעט מען ווי דער אלטער רבי ברענגט אראפ פדה בשלום נפשי, ברענגט ער אראפ אז דאס איז פארבונדן מיט זיין גאולה און ווי מען האט אים אנגעזאגט די גאולה, דערנאך ברענגט עס אראפ דער מיטעלער רבי בהרחבה הכי גדולה און טייטשט גלייך אפ אז פדה בשלום נפשי מקרוב לי, מיינט מען דאס אז די פדיה ווי ס'וועט זיין אין בגלוי בעולם הזה אין אחרית הימים און ניט אין תחילת ביאת המשיח, וואס דעמאלט איז דאך נאך דא דער ענין פון מלחמת גוג ומגוג וכו' וכו', און עולם כמנהגו נוהג, נאר דאס איז נאך העכער אפילו ווי די וועלט האט אויסגעזען בשעת שלמה המלך, וואס שלמה שמו ושלום יהיה בימיו, קומט עס ניט צו דעם שלום ווי ס'וועט זיין ביז באחרית הימים בביאת משיח צדקינו, און ער טייטשט עס אפ בפשטות אין די דרושים אז דאס מיינט מען דאך דער פסוק וואס איז פארבונדן מיט זיין גאולה, דערפון אויכעט פארשטאנדיק מיט די גאולה פון אביו וואס ער איז געווען ממלא מקום, דער פסוק פון פדה בשלום נפשי. און דא האט מען אויכעט די הוראה און לימוד פון דעם ענין, אז אף על פי וואס החשך יכסה ארץ וערפל לאומים, און מען דארף נאך טראכטן וועגן כמה וכמה עניינים וואס מען דארף זיי מבטל זיין, אדער על כל פנים ניט נתפעל ווערן פאר זיי, און אל יבוש מפני המלעיגים וכו' וכו', זאגט מען גלייך אז דער טאג איז מגלה און איז מגלה באורייתא, אבער דאס איז ווי אורייתא איז פארבונדן מיט די געזאגט אין זהר, און נשיא דורנו טייטשט עס אפ אז אורייתא איז דאס מלשון אור ייתא, אז דאס ברענגט אראפ דעם ענין פון תורה אור, ווערט דאס אראפגעבראכט און ייתא אין א לשון של תרגום, טייטשט דאס אפ אז אט דער בשלום וואס וועט זיין אין סוף ענין זמן המשיח, וואס דאס וועט נאך זיין העכער נאך און ס'וועט בטל ווערן לגמרי דער גאנצער ענין פון גוג ומגוג און דער גאנצער ענין פון דארפן אנקומען לידי מלחמה וכו', האט מען דאס שוין איצטער אין תורה, און בשעת א איד וויל מיט אן אמת גיט מען אים דעם כח, ווי ער זאגט אין זהר, אז מה קודשא בריך הוא אסתכל באורייתא וברא עלמא, אז אזוי איז אויכעט בר נש עסיק באורייתא וקים עלמא, איז דאך פארשטאנדיג אז ער איז עוסק באורייתא אין די דרושים וואס ס'רעדט זיך. אפדה בשלום נפשי ווי אין סוף ושלימות פון ימות המשיח, און אויך אין דערויף עוסק במקום שמחשבתו של אדם שם הוא נמצא, איז ער דאס ווערט דער יוצא און ער איז דאס ממשיך בחלקו בעולם, ועל פי פסק דין הרמב"ם אז דורך מחשבה טובה אחת על אחת כמה וכמה אז דאס ווערט פארבונדן מיט א דיבור, און דער דיבור גופא ווערט אין אן אופן כל עצמותי תאמרנה ווי ער ברענגט אראפ אין תניא פון גמרא, און דאס קומט אראפ פון כל עצמותי תאמרנה ווען מען זיצט ביי א טיש בפשטות מיט נאך אידן, און ס'ווערט אן ענין פון כל עצמותי תאמרנה, וואס איז תאמרנה? אט אט די מחשבה און אט אט דעם דיבור, ווי די וועלט זעט אויס אין סוף ושלימות ימות המשיח, איז דאך א זיכערע זאך אז דאס איז די זמן הכי מסוגל אז זאל מקויים ווערן דער פסק דין הרמב"ם בפשטות, אז מביא ישועה והצלה בעולם, און מכריע דעם שקול וואס ער איז שקול, און כל העולם כולו שקול, איז ער דאס מכריע וואס התורה על הרוב תדבר, און ס'ווערט די שלימות אין גאולה האמיתית והשלימה בפשטות, למטה מעשרה טפחים תיכף ומיד ממש, במקום זה וברגע זה ממש ממש. אמן! ר' חיים Shneur Zalman Halevi as my father, Kramers. Yeah. And this is the new chassid. He was the oldest to it. That's right, Reb Zalman. And this is the new chassid in our family. Show Thomas the wedding will take place in 2 weeks. This is the my new chassid. זאת אומרת, צוזאמען מיט די Don't forget about the tradition of the Torah. Yes, yes. Continue working. It's growing. Growing. יעדן מאל אריין שטעלן און דאס איז זאל בהצלחה רבה זיין א שיינע כלה און האבן א גוטן חתן. ברכה והצלחה. זיין בשעה טובה ומוצלחת, דאס האט דעם אויף דער החזקה מארגן, מיר וועלן נאכלי דאס וואסער. בשורות טובות, בשורות טובות. אים זאל העלפן זאל פארהיילן זיך שנעל און גוט. זיין בקרוב האבן א שיינע כלה. ברכה והצלחה. איך האב צוויי געהייראטע טעכטער אין ירושלים מיט מענער מיט אייניקלעך און איך וואלט בלייבן דארט. חס ושלום דארף זיין דארטן דער זאג דער אייבערשטן עיר הבירה אלעמאל דארטן ווי דארטן ווי מ'דארף זיין איז איצט על אחת כמה וכמה. וואס דארף מען האט שוין די ברכה פון דעם אייבערשטן ארץ אשר עיני השם אלקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה, דארף מען זיך נאכפרעגן ביי א בשר ודם אדער ביי גוים להבדיל וואס מ'זאל דארטן טון. אמן בשורות טובות, איר זאלט רעדן קלוגע זאכן, זיין בשורות טובות. דאס איז דער טאג ווען מען לערנט און מען דערציילט בפשטות אז יעקב האט די הבטחה גמורה אז אין א ענין אז זרעו וועט ווערן ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה און נאך מערער ונברכו בך כל אנשי הארץ אז ס'ווערט אויכעט דער ענין פון שבע מצוות בני נח און מען מאכט די גאנצע וועלט מיט די שבעים אומות על ידי שבע מצוות אלו, מאכט מען פון זיי אויכעט אהפוך את כל אל כל העמים כולם לעבדו כולם שכם אחד, וואס דאס איז זיין באחרית הימים וואס מען שטייט שוין אינמיטן פון די אחרית הימים לד' סימנים, ווי די גמרא זאגט בכמה מקומות און אין ברייתא וכמדובר כמה פעמים, און ס'פעלט מער ניט ווי דער לעצטער מכה בפטיש, וואס דאס איז נאך ווייניגער פון א רגע, ווי על פי הלכה איז מכה בפטיש, ס'האט ניט קיין משך זמן, דאס ווערט אויפגעטאן כהרף עין, און נאך ווייניגער פון הרף עין,. וועט זיין דער מכה בפטיש על ידי הקדוש ברוך הוא ומלכא משיחא בפועל אויף כל ענייני הגלות, און ס'ווערט גלייך נתגלה לעיני בשר, ביז וואנעט אז וראו כל בשר יחדיו צוזאמען אויכעט מיט להוויה המלוכה, וואס דאס איז דער לתקן עולם במלכות שין ד' יוד, און אידן גייען טאנצנדיגערהייט כאמור לעיל א קהל גדול ישובו הנה.